Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Karbi Anglong alongle phelang kadokave 14434 square kilometer do. Bangso along non amat Karbi Anglong ahin langdam pulote interstate ahoi lake Nagaland pen henlo. Lapen West Karbi Anglong ahin langdam pulote Meghalaya henlo. Bangso alongle ahoi kachithi pen ajok Karbi kheiso hijan angbong kacharvo abangke aningkanvang ta plutple pule pudamdet seta henone. Laso aputhak non kedobom KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen methang longle phelang ahoi cheraikom thip nangji pu matha pangchingponsi Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along jasemet National Highway 36 Dimapur kedai along isi kethirthip Karbi Anglong Welcome Gate mate adonri semarponlo. Lang ik tha KATV kelang arat atum. Lapu langdamlote Karbi Anglong Welcome Gate lapen ahin kaprek ahin langdamlote Welcome to Dimapur mate Nagaland a-gate bangso angbong chit along langroiso ahoi thekpon longdaklo. Bangso adonri kedo pen ajok Nagaland pen danglok Manipur ahavar along mate kaprek a-state along penle nanglut setame ladak penke Karbi Anglong ahavar lo pu angthek abangke thekpon longsi chiniponpo. Ahok KAAC along kachari asorkar do-an angbong pen CEM nangkeman atum abangke penang an abangphu atum nangmantanglo mate nangmanbom dambomlo. Bonta non kedobom KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen labangso Karbi Anglong Welcome Gate mate adonri kasemarpon abangke methang alongle phelang adui ahoi kacheraikom angtheklo. Ahok bangso birta ketheklong pen CEM Ronghang aphan rover pusi ke-ongdung arat atum matha tahai. Bonta kemesen asai kedeng along abangke rat ahin pen setame rodun nangji lapen kechokche along abangke pakengdun hai nangji. Bonta non Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along lapuson kethirthluk alongle ahoi kasemarpon abangke KAAC CEM Ronghang asangho aphan setame kero pi nangji. Athe bangso adonri kedo pen ajok Nagaland ahin pen Karbi Anglong alongle nangkepetji aphan abangke haihedet tahaipo. News report, KATV News. Socheng Dhenta keparlo Rakro arong along rat kedam kevang kacheleng atovar CC block atovar sorkar pen piponlo. Bonta atovar kebihek ajok rat kedam kevang aphan kasiksak dokok asonlo. Laso pen mathaponsi Socheng Dhenta Rakro arong arat chithurpaksi methang arong atovar kachepathe thuji aphan pura kedamtang Vosik niphai 9 arni bangso tovar arairai longle thokponsi tovar kepathe asai dengponlo. Jasemet kopi apotsi laso CC block atovar kebiheklo pulote BJP sorkar pen CC block meter 200 piponlo. Bonseta JJM scheme amen pen lang alangpong mate pipe kepip ahut tovar arairai longle kephur phalangno pi-et si biheklo pusi Rakro arong arat pen ningjepon. Adunthu rat pen kepachiniponthu ateng ke JJM alang apipe kepipji aphan tovar arairai ketak phalangno-et setame JJM alang abangke pini arni anta junlongle pusi pachiniponthu. Aphansi rat atum ke thurpak lo si klemponlo. Labangso CC block ke aphrang pen na, sorkar pen nangkele pen ta bihek ma, mate kosonlo lake, la tha labang thanpon tha. Sorkar pen ta bichetlo, ke la side pam alongle tame already rama la tovar abang non inglem bomlo. gari gora le rang tame chepek athai ave. Laso ajoksi rat atum thurpak si la klem nangkoklo. Non kechari bom sorkar si pilo he. Ante la Side, laso ateng si selam cholo, ke side bam ta mu thokpo pulo, ke la contractor atum abang, aphi abang laso nangchelang vangdetlo, side bam ta longle thokthedet, ajoksi non abang ke la rat ahin abang klem nangkoklo, chepaduk nangkoklo. Laso ahut abang ke penang an abang ke helat dorlo, non aphi abang la jitu JJM scheme nangle la jitu pipe tipi pa, laso ke ahut pen ke longle papleng ple dermat, non abang ke run laplo, laso matha la side, la jitu dhalai mukha abang inglem lap ajoksi la CC block ta inutdun bomlo. Tovar arai rai kebihek ajok hin hin motor kachepek kasiksak thepik lapen motor kevang ahut tovar kedam kevang arat atum kasiksak thepik. Laso ajoksi rong arat thurpak pen methang arong atovar kachepathe asai klempon nangkoklo pusi Rakro arong arat atum pen klardak alamthe pen pachinipon. Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KATV News. Indian det pi-arlo along inglong akhei aphan kelong nangji ason kedo-an kachelong pon-eji aphan Bharat Sorkar pen Dharti Aaba Abhiyan pu scheme amen pen inglong akhei aphan cheroktok asai piponpo. Jasemet bangso cheroktok asai kedeng ponji lake non kevangji Vosik niphai 15 lapen niphai 30 anke rong arlo damsi Karbi Anglong District Commissioner pen japon linsi bangso amei pado ponpo. Bangso cheroktok amei kepado pon nangkok lake jasemet inglong akhei atum sorkar pen kepaklang pon adocument kedo-an ta kelongdun et-e lapen kacheselamdun thekthe atum setame do-olang. Lapen sorkar pen ason ason keron ahormu kedo-an setame kelongdunde atumsi aphai ongmulang. Dhansiri, DDC হ'ব আপোনাৰ ধনশিৰি আৰু 28 তাৰিখে হ'ব আমাৰ ৰেকমাৰু ক্লাব, ৰংপ্লিং ক্লাব, লুম্বাজং ব্লকৰ অন্তৰ্গত, এইটো বৰজান সমষ্টি, বৰজান DDC-ত হ'ব। আৰু আকৌ আমাৰ বোকাজান ডেভেলপমেণ্ট ব্লকৰ অন্তৰ্গত আমাৰ 15/6/2025, এইটো ঘৰিয়াল ডুবিত হ'ব। এইটো হেৰি, DDC হৈছে আপোনাৰ বোকাজান। আকৌ আপোনাৰ 19 তাৰিখে হ'ব বিলগাঁও open stage CDP, DDC হৈছে বৰজান, ব্লক হৈছে আমাৰ বোকাজান। 23 তাৰিখে হ'ব আপোনাৰ নাম্বাৰ নদী বাগান স্পৰ্টছ কমপ্লেক্স শান্তিপুৰ, আপোনাৰ ব্লক হৈছে বোকাজান আৰু DDC। Lasi kevangjilang arni penke inglong akhei atum ta bang bang ateng sorkar pen kepathik pon ason kedo-an, keron pon ason kedo-an ta aron ateng pen chelongdun etji aphan cheroktok asai piponpo pusi kedamtang Vosik niphai 10 arni DC asai hem along District Commissioner ahin pen pherangke amei pado ponsi bangso alamthe aputhak klardak pen pangdak pon. কৰি পেলাই 17খন VDC-ক আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত যিমানখিনি 17খন VDC লৈ পেলাই লগতে আমাৰ সাতখন ব্লকৰ অন্তৰ্গত 17খন VDC-ত এই গোটেইখিনি প্ৰগ্ৰাম অলৰেডি জিলা প্ৰশাসন তৰফৰ পৰা নটিফাই কৰা হৈছে আৰু অলৰেডি ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিয়া হৈছে। আমি অলৰেডি আমি এলানি মিটিং আমি পাতিলোঁ, আমি কি কৰিব লাগে নালাগে আমি গোটেইখিনি আমি পাতিলোঁ, আপোনালোকৰ জ্ঞাতাৰ্থে আমি জনালোঁ। আৰু অহা দিনতো যেনেকৈ বিগত দিনতো আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসনক যিমানখিনি ইছ্যুজ আছে, যিমানখিনি প্ৰগ্ৰামত যেনেকৈ আপোনালোকে আমাৰ লগত কোঅপাৰেট কৰিছে, এই ধৰতী আবা যোজনা, specially for the tribal people, initiated by Government of India under the name and banner of Dharti Aaba Abhiyan. Abhiyan means in a mission mode. এইটো আমাক কৰিবলৈ দিছে। এই মিছন মোডত কাৰ্যকৰী সফলতা কৰিবলৈ কাৰণে আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ আৰু আমাক এইটো 100% হোল হাৰ্টেডলি বিগত দিনত যেনেকৈ আমাক ছাপোৰ্ট কৰিছে, কোঅপাৰেট কৰিছে, এই প্ৰগ্ৰাম সাফল্যমণ্ডিত কৰাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা বিচাৰিছোঁ। এইখিনি। News report, KTV News. Karbi Anglong pen angtan state along kachongdat dam a-Karbi atum kedamtang Vosik niphai 10 arni pherangke amei padopon. Pherangke amei along kaningje pon abangke Karbi Anglong along ariso ejang atum kopi apotsi angtan mate Bangalore, Kerala, Hyderabad pen danglok prekjam adim kangdat dam nangkok abangke methang adim along kachongdat adim kave ajoklo. Nelitum angtan kachongdat pen kedo kethak setame kereng mesen pen le kedo kethak long lapu kali. Nelitum sonsuri akesung chechak lun pensi kedonang. Jongsi industry company pini arni ilitum along do-o asonte angtan damjok plotji apotlo pusi pherangke amei along ningje pon. Kesung kachetong nang alangli pen an alam thanlo. Lasi neli ahin pen than umove, than umove sitame isi ethe theli ke dokok kethan nangsi dokok. Neli damlo, neli ta Kerala si do, ningkan kep to damlo. Lasi non lapen neli vang pen neli family maintain si, neli ningkan phongo throk abangke neli chedam chethedetlo. Te lahai company dolo pulo tangte, ilitum Karbi arat atum ta haladak an kesung hodamdedetji ma pulo. Te neli kesung hole neli ta, ne osomar ajoine pen neli ta damlo. Chinilo dak kesung ton ma pan kedam atum. Non Ilitum Karbi ariso ejang atum ta methang ahem arit kachelang mate apiso aso kachelanaji aphan methang adim kangdat kangdi adim kave pen hem rit apiso aso api apo aphan che-o tekang bupsi ha Bangalore, Kerala, Hyderabad pen chenglok prekjam adim along anta chongdat chotiki aphan dam nangkoklo. Hong kangdat dam ta kejoike pen le kangdat dam kali, saijokje pensi kedam nang. Chethan me hong kangdat dam atum arnivang ta kesung kachetong abirta do. La-anchot kali kavedet atumsi nangkangdat saidepo kopine akesung pen ajok apran kedam nang setame dopiklo. Karbi Anglong along industry lapen company do-o nanglang, la-an lote nelitum tame hong chongdat damjok plotpo. Lapen isi ke ilitum boreng kave pen ta kejok angthek dopo. Tengsi neli Press Media kote neli man neli tharong kote. Neli men Sri Dilip Terang, neli Manja si do. Lasi South India mate interstate along chongdat dam abangphu ke Karbi Anglong ke neli dai niplo. Lasi neli ningkan kre-hini sose South India kachongdat dam neli mata ke potang abang lo. Lasi pini neli kini ethe sini alam neli tum lalo. Je ilitum non Jajing tui pen Karbi atum educated mate educated unemployed youth dopiklo, ilitum angbong, lasi la unemployed youth atum aphan voreng avar sar ke ilitum pipon-etde, council pen pipon-etde, lasi ilitum private sector, industrial, mate lahai chongdat avar sai ilitum aphan laso aphan kenangsotlo, non ilitum aphan kenangsotlo. Athe ke neli mate po amulo dak chongdat dam kesung bipoi po dam mulo lasi. Non kelang kelang ove kimi atum aphan ilitum lahai avar sai po pipon pik lote ilitum ke kereng lun sung lun sungji. Lasi non neli pudam abangke opposition party puno ba others la regional atum puno ba onno Congress puno ajat puno sita latum lason industry kevan along abangke khamkit khedes kenai mane ilitum osomar in future along kosonsi brightness mate ke isi kejoi, ke kejoi thang aphan laso aphansi hedi nangji. Lasi mayat alam itum ta pulo industry ke-ong nangke Karnataka ano. Neli mata Karnataka first Bellary district si dom cheng Andhra Pradesh border along Karnataka. Hadak rong rup arlo anta rural arlo anta industry do thai, industry dolap. Athe dak engineer along ke puro lim do, koiri do, lapen Bangalore along mata lason security dong pini ke lahai along ta itum di ta dopiklo. Lasi neli la-an dong ove lasta ilitum jasemet ke ilitum non body ponpo CM sir aphan ta ilitum memorandum piji, laso industry ko-an aphan ke lapen ladak abangke majok Karbi atum ta ba Karbi Anglong aso atum ta post un dit det na industry aphan ke kevan aphan ke ba industry laso aphan ke oppose kedet si kenai lasi la-an ni si neli la-an. Langdam me pini arni ilitum Bangalore, Kerala, Hyderabad along pi apotsi kachingthur aret lapen ilitum hadak an pi apotsi dam nangkok. Athe hadak company lapen industry thetan thetan dopik. Laso ajok hadak ke kachingthur ta prapik lapen kedukdet atum ta kereng aphan avarsai dokoklo. Lasi nelitum tame ladak an vang nangkoklo. Nelitum hem rit episo eso che-o kangbup pen hong an kevang ke ning hanghelo. Bonta ladak ilitum along mesen industry company do-o kavedet apotlo pusi Bangalore Karbi Society maiphu pen pherangke athengno pachinipon. Lapen ke kacherapdun un-edet adim nado pini arni labangso akesung pipo si monit atum chechak nangkoklo. Emethang Karbi angbong lapen pudamlo bangte ingjir aron ta do, epai aron ta do, pinu aron ta do. Lapuson akesung pini arni Karbi Anglong pen angtan kachongdat dam pen kesung kipu. Labangso adai tu komatsi ke-enpo. Itum along ri along mate itum district arlo, itum Karbi Anglong arlo. Itum kachongdat athai kavedet pen ajoine hong chongdat damlo. Pen kopi athesi pini industry kavedet ma ke methang angbong kachekam khei kedokok pen ajoine lo. Lapen labangso itum angbong jongsi chekam khei jongsi dokok lote labang ke kitiat ta Karbi Anglong ke nangchingthur un-e. Lapen pini arni along kaprek kaprek alongri. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon iklo. Dome thakme, kardom.